Ishe itimi qo sasa khati kho chencho. Wa. Lam na je she shi, lo ku shi shi then na shubu. Wa. Akchikhi ke bu wa. Akimiu ke nguni alo ke bu shani wa. Wa. Alo kütü, lo küwa. Wa, khati kivna wa. Wa, alo kucho wa. Wa, plum kivna alo kucho wa. Ite dolo de plum ishi alo ke pushi ishi chani na shi wa. Wa. Alo kucho wa. Itimi qo ghi sha alo ke pushi ishi chani na shi wa. Alo jo phapho jo. Ishi chani vo bi. Nguni aghile jo shani bi. Ani ghaning lam khot cheni bi. Bu phapho jo ve. Ishi ju cheni bi. Ikhilu bu cheni. Aghile na. Phapho jo ve. Wa. Aghile jo wa. Iu itimi ighini shi tse ke qo ke wo. Ani ghash kimthe va ne ve. Ita ighini sha na ke ve. Mgha ve ne ve. jukiviwa. Aghile kuchou. Hiye akuhu ke akuhu. Kiti akola mevi kushipu chini shemna chuwa. Aloktuwa. O, phaphulbu nguni pa alokcho sheniwa. Lam khachuwe pu ishi kicha cho.